dipotongin ya wortelnya. Selanjutnya ada ini tepung roti. Terus untuk sayurannya ada sayur kol. Buat toppingnya ada bakso yang udah dipotongin, ada sosis sama yang udah dipotongin juga. Terus ini buat lemnya aku kasih terigu yang udah dikasih air. Ada bawang merah dan bawang putih yang udah dipotongin. Ini ada kulit lumpia, ada saus dan mayones. Selanjutnya masukin wortel. Selanjutnya masukin sayur kol. Beri air sedikit biar tidak gosong. Masukkan bakso dan sosis. Campurkan sayur yang telah dioseng tadi dengan mayones. Aduk hingga merata. Lalu tinggal dibungkus. Masukkan 1 sendok dalam kulit lumpia. Setelah itu dilipat bagian atas dan sampingnya seperti ini.
warnanya menjadi kecoklatan atau keemasan. Digoreng semuanya. Jika semuanya sudah diberes digoreng, siap untuk disajikan.